Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws tag no thiab tsis. Hmo no kuv muaj ib qho xov xwm qhia rau peb sawv daws tau mloog rau kev lom zem na. Yog tias leej twg xav mloog no pab txhawb nqa kuv tus YouTube thiab. Txog rau muaj ob tug tib neeg mus tau ua luam thaum cai nyob rau teb chaws Nyab Laj. Lawv ntes tau lub 24 lub 6 hli ntawd na. Lawv muab coj mus kaw li tau ntev tab sis ob tug no ua luam txhaum cai, lawv ntes tau nyob rau teb chaws Suav, vim yog lawv nqa tau cov tshuaj no ntau heev li, ib tug raug li 30 xyoo tab sis kuv tsis hais rau nej paub na. Yog hais tias nej paub nej saib cov tshuaj no xwb nej yeej yuav paub hais tias nws yuav raug li cas. Kuv yuav thov tsis qhia ob tug no lub npe rau nej txhob xav li cas rau kuv, vim yog ob tug tib neeg no nws ua nkauj nraug thiab sib hlub tsis yog niam txiv na, nkauj nraug sib hlub koom siab mus ua xwb. Hnub no lawv ntes tau lawm lawv thiaj li txiav txim muab coj mus kaw nyob rau hauv nkuaj, vim yog lawv tsis txo cai ua cov luam txhaum cai li no. Ua li no yog tias lawv ntes tau ces yeej yuav mus raug kaw xwb. Ib tsoom phooj ywg hnov tshua na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Sib ntsib li no na, yog leej twg nyiam tau los pab tau kuv tus YouTube, lwm zaus kuv tso dua na.